Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 28 Zen. Nou demar bilten parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Rwanda, Paul Kagame, in konmans son vizit ofisyel isi Sesel avek en rankont ek Prezidan Ramkalawan kot State House bomaten. Letan in adres Lasanble Nasyonal, Prezidan Rwanda in dir ki son pei i angaze pour ed bann pti leta zil ki pe devlope e ki pe ganny atake ek sanzman klima. Premyer Dam Rwanda, li, in zwenn an tet a tet avek Premyer Dam Sesel kot Family House Bel Eau. Danm La Gogue in ofisyelman reouver e dimoun i aprezan ekspekte ganny en pli bon distribisyon delo. Touzour dan nouvel, Departman Lagrikiltir pe kontinyen travay pour amelyor sitiasyon lizyenn dan bann bazar pour asire ki kalite prodwi ki konsomater i aste i an bon kondisyon. Parmi sa bann mezir i ice box ki pou ganny mete pour stok pwason ladan dan en fason pli izyenik. SPTC donn bann dernyen mizazour avan ki i ofisyelman bouz cashless apartir Sanmdi le 1er Zilyet. Lapolis in konmans lanket dan en seri vol ki pe arive dan bann laboutik ek letablisman touristik Praslin. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Repiblik Rwanda, Paul Kagame, in dir ki i apresye lanmitye Sesel e korperasyon ant le de pei lo bann foronm enternasyonal. Sa ti pandan en deklarasyon State House bomaten lo premye zour son vizit ofisyel isi Sesel. Sete Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ek Premyer Dam Linda Ramkalawan ki ti akey Prezidan Rwanda Paul Kagame ek son madanm Janet State House bomaten. Esther Dario sorti lekol Bel Eau ti la ganny sa loner pour prezant sa de envite en bouke fler. Lim nasyonal le de pei ti swiv. E an menm tan, 21 kout kannon ti tire pour salye Prezidan Kagame. Prezidan Kagame ti enspekte gard doner avan ki i ti rankontre Konsey Minis. Reprezantan diferan brans gouvernman e osi serten manm kor diplomatik. Apre sa, ti letan pour en kozri tet a tet avek Prezidan Ramkalawan, avan kozri bilateral dan prezans Konsey Minis. The African Union was given new direction. Le de pei in siny plizyer lakor. E apre sa, Prezidan Ramkalawan in felisit son omolog Rwande pour son direksyon dan bann foronm enternasyonal e osi lo nivo mondyal. I would take this opportunity to congratulate you personally for your leadership, not only in Rwanda, but also at the African Union level and as a world leader. You are an example to the whole world that Africa, indeed, has great leaders. You led your country through so much difficulties, and today Rwanda is considered as one of the safest countries in the world. Women find themselves in total security, and we want to emulate your example. Whilst you were the chairman of the African Union, you gave the continent hope. You came forward with solid plans. And to this day, we are still reading through the pages of your vision. And it's that vision that Africa truly needs. Lo son kote, Prezidan Kagame in dir ki i apresye korperasyon ki annan ant le de pei, sirtou lo bann forum enternasyonal tel ki Linyon Afriken ek Commonwealth. Seychelles and Rwanda are driven by a common aspiration to improve the quality of life for all our citizens, working hand in hand with the partners in the region and beyond. Building on our strong bilateral ties and bonds of friendship, we intend to deepen our cooperation across strategic areas and areas of mutual benefit, including health, defense and security, tourism and agriculture, among others. For Seychelles and Rwanda, tourism is a key driver of economic growth. Collectively, there is a lot we can do to make the sector more sustainable and resilient. Nou a rapel ki Prezidan Paul Kagame ek son madanm i envite doner pour nou lafet nasyonal. E pandan vizit Prezidan Kagame State House, Sesel ek Rwanda in siny sis lakor kot zot in agree pour ranforsi korperasyon ant le de pei dan plizyer domenn. Lo kote Rwanda, se Minis pour Komers ek Lendistri, Jean Chrysostome Ngabitsinze, e lo kote Sesel, se ti Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm ki ti siny sa bann lakor. I annan enn ki konsern visa waiver, en mannyer pour fasilit trafik people-to-people contact, alor ki Seselwa, dan sa ka, parey bann Rwandais ki vin Sesel san viza, e ordinèrman i en peryod 3 mwan. So, se sa ki nou'n sinyen. Apre sa, i annan enn byensir lo tourism, parey enn lagrikiltir, parey lasante, e tou sa la i bann MOU ki nou pe regarde kote nou kapab pran leksperyans ki zot annan, best practice ki zot annan, e nou osi partaz nou leksperyans. So, par egzanp, tourism, mon a dir ou ki nou pe regard ladan, se posibilite lesanz nou bann enstrikter, lesanz nou bann travayer lotel, parski Rwanda i, parey ou konnen, i landlocked. Son kalite prodwi ki i annan i diferan avek pour nou. Nou plito en beach holiday. So, regarde ki mannyer nou kapab partaz nou leksperyans e osi ganny leksperyans avek zot. E menm zafer avek health, regard posibilite recruitment bann spesyalis, bann dokter ki nou bezwen isi. Defans i toultan en size sansib ki mon pa pou kapab al koz dan tou detay, me se konman dir ou, i konsern partaz lentelizans. Rwanda i annan en kantite leksperyans dan, par egzanp, son kontribisyon dan Mozanbik konmela dan lager, ki i pe tackle en problenm teroris lo Lafrik ki pa lwen avek nou. E nou lenformasyon nou, se ki sa bann dimoun ki pe kree troub dan Mozanbik, i petet drug related deryer. Parey ou konnen, nou annan sa batay ki nou pe anmennen dan nou rezyon pour drog. Alor, si nou kapab, nou, konbin nou zefor, ki parey nou pe fer, anpes drog ariv la kot i sipoze arive, i ava reisi ed lo kontinan. Donk, i en travay, sakenn pe fer son bout, me anmenmtan regarde sa leksperyans Rwanda, konman nou kapab osi servi. E apre seremoni State House, lapres ti ganny loportinite pour osi demann plizyer lezot kestyon Minis Radegonde lo lezot size otour vizit deta Prezidan Paul Kagame. Minis, Prezidan Kagame i nou envite doner pour National Day. Ou'n koz lo mannyer Sesel pou aprann bokou keksoz avek Rwanda dan diferan domenn, e Rwanda osi, lenvers, i kapab aprann bokou keksoz avek Sesel. Ki nou stand pou aprann avek Rwanda an term demokrasi, akoz Prezidan Kagame in o pouvwar pour plis ki 23 an, e mannyer in modifye konstitisyon pei e son reeleksyon la konman antet son parti fer ki pou reste prezidan probableman ziska 2035. Ki pozisyon gouvernman Sesel an term sa swa ki in swazir pour son National Day, e ki nou stand pour nou aprann avek sa pei dan sa domenn? Egalman, Michelle, ou pe anmenn mwan lo en teren delika. Sesel i pou napa nanryen pour dir lo zafer entern en pei. Sak pei zot lib, dapre zot sistenm, swazir ki sistenm gouvernman zot devret annan. Apel li demokrasi, apel li pa tro demokrasi, i pa en zizman ki nou, nou kapab pase. Ou konnen nou menm nou, depi nou lendepandans 76, nou'n pas dan nou plizyer challenge. Donk, parey lemonn in soz, parski lemonn, menm dan letan kot ou ti antann tou sa zistwar, bann gran pei ti kontinyen pe siport Sesel. Alor, sak pei bezwen regarde, sak pei ultimately vey son lentere. So, pour mwan reponn ou kestyon direk avek Prezidan Kagame, parey avek en lot prezidan en lot pei, nou pran sa ki nou krwar i pou dan nou lentere, nou aprann. Eski sa size zarm lo bato Malo in monte? Akoz mon pe demann sa, akoz lannen pase, Prezidan ti fer en deklarasyon avek lapres Franse ki zot pou reouver sa dosye zarm lo bato Malo e pou regarde kwa ki'n vreman pase. Eski en size ki'n monte ozordi? Mon'n poz kestyon nou Prezidan. Non, Prezidan Kagame pa'n lev sa size. I dan plan gouvernman pou reouver sa dosye zarm lo bato Malo? Pa dan limedya. Akoz? Regarde, mon krwar i en zafer priyorite. Nou bezwen tackle tou size, tou size sakenn i annan son ler pour vini. Nou annan en kantite keksoz ki lo nou lasyet pour konmela. Mon pa dir i pa enportan, me petet son letan i a vini pour nou regard sa size ankor en kou. Parey lezot size, sa i annan en konotasyon enternasyonal, me i annan osi lezot size osi sansib. Se nou ki at some point, mon krwar nou pou bezwen osi regard ladan. Prezidan Kagame in dir ki son vizit isi i ouver en nouvo sapit dan sa partenarya ant Rwanda ek Sesel. I ti fer sa deklarasyon letan i ti pe adres en sesyon spesyal Lasanble Nasyonal apremidi. Dan son ladres, Prezidan Kagame i azoute ki selebrasyon lendepandans i en moman pour mazin sakrifis ki'n ganny fer pour batir en nasyon. In dir ki Rwanda i angaze pour siport bann pti leta zil ki pe devlope, ki pe ganny afekte avek sanzman klima. Today, with the highest GDP per capita in Africa, Seychelles is making good progress on the road towards sustainable development. In tourism, education, and environmental conservation, Seychelles leads by example. Learning from the past to build a better future without relying on external assistance alone is something that resonates strongly with Rwandans. Seychelles and Rwanda are the first two countries on the continent to access the International Monetary Fund's Resilience and Sustainability Trust. As chair in office of the Commonwealth, Rwanda is committed to supporting small island developing states who are disproportionately impacted by climate change. Lo son kote, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in demann Prezidan Kagame pour asire ki sa laflanm demokrasi pa regrese isi Sesel. I call upon you, Mr. President, to use your influence to ensure that the flames of democracy, as it burns today brightly in other countries, do not show any regression in countries such as Seychelles, which is small and very vulnerable. I thank you for addressing this assembly, and I thank you for your esteemed presence here today. It is a testament to how much we've achieved as a nation, but is also a testament of our shared friendship between our sister countries. E dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti dir ki Rwanda ek Sesel i legzanp bann pei ki kapab diriz lemonn. A few years ago, I had the privilege, in another capacity, to be present in Kigali on the occasion of the signing of the agreement establishing the African Continental Free Trade Area, and of seeing the upbeat and forward-looking vision of the continent displayed on that occasion. It is no coincidence that the country chosen for that event was your own, the country which has shown that with good governance and enlightened leadership, every country in Africa has the capacity to lead the world. In a sense, as I'm sure you will agree, ours is an equally good example of this reality. Premyer Dam Rwande, Jeannette Kagame, in zwenn dan en tetatet avek Premyer Dam Linda Ramkalawan kot Family House Bel Eau bomaten. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir ti osi prezan kot sa tetatet. Apre zot tetatet, le de Premyer Dam ti swiv en performans ladans tradisyonnel. E apre sa, zot ti osi plant en pye lantannyen oban, enn bann palm andemik Sesel. Premyer Dam Kagame pe akonpanny son msye ki envite doner pour selebrasyon nou lazournen nasyonal demen. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, pou delivre son mesaz lendepandans demen, le 29 Zen, 8 er bomaten, lo SBCN, Radio Sesel e Paradise FM. Antretan, i annan plizyer mesaz pour sa lokazyon. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in felisit tou Seselwa pour zot lakonplisman konman en nasyon. Prezidan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i swet tou Seselwa en bonn fet lendepandans e dir ki Sesel i debout fyer ozordi akoz sakrifis bann ero dan lepase. E lo lapar ansyen Prezidan James Michel, alokazyon lafet lendepandans, in demann dimoun pour mazin sa kantite lezot dimoun ki'n lite pour Sesel vin en pei lib politikman e ekonomikman, pardon. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i dir dan son mesaz alokazyon lafet lendepandans ki sa lazournen i en moman refleksyon lo meyer fason pour ed Sesel e fer li vin en meyer landrwa ki ti ete yer. Konman en zenn nasyon libere, Sesel in fer serten reisit e osi serten fot ki LDS i apel bann move depar dan lavi. Mesaz i azoute ki avek en nouvo gouvernman, Sesel in ganny en nouvo loportinite pour rekomanse, pour evit fot lepase e batir lo bann bon eleman ki'n anzandre dan nasyon Seselwa. LDS i dir ki konman parti ki dan gouvernman, i reste determinen pour diriz Sesel lo en nouvo semen kot Seselwa i vin en nasyon travayant, enn ki obei lalwa, ki fyer son kiltir e son lidantite e ki krwar dan bann prensip lademokrasi. LDS i demann dimoun pour servi sa moman pour fer en legzamenn konsyans lo ki zot merit fer konman en Seselwa responsab pour amelyor zot lavi personnel, sitiyasyon zot fanmir, partisipe dan lakominote e ed pei pli byen. Lo son kote, Prezidan parti United Seychelles, Patrick Herminie, in swet pep Seselwa bonn fet lendepandans. Dan son mesaz, Dokter Herminie i dir ki lafet lendepandans i en lokazyon apropriye pour mazin e rann omaz bann dimoun prensipal dan lalit pour liber pep Seselwa kont en sistenm kolonyal. In mansyonn partikilyerman Msye France Albert René e Msye James Mancham. I dir ki si paviyon Sesel pe flot libreman dan son kapital e lo bann zil, i gras a travay ek sakrifis bann ero dan lepase. Dokter Herminie in osi demande pour dimoun mazinen e reflesir lo ki mannyer Sesel, ki en nasyon avek en kiltir diversifye, in bouze pour sorti dan en sistenm lesklavaz pour vin en nasyon libere par swa. Ozordi nasyon Seselwa pe debout fyer. Dokter Herminie i dir ki kredi i al pour bann fanm ek zonm brav ki'n lager pour lendepandans. I dir ki Sesel i bezwen kontinyen mentenir son lendepandans fas a okenn lenfliyans eksteryer e pour kontinyen bouz an avan lo bann sikse ki bann dimoun in fer, me san oubliy bann leson lepase. E ansyen Prezidan James Michel i dir ki sa selebrasyon nasyonal i devret egalman vin en lokazyon pour reflesir seryezman lo pep Seselwa, kwa ki in devenir, son laspirasyon pour son zanfan e pour zenerasyon ki pou vini. In osi demande ki dimoun i les zot ganny enspire par dezir bann per fondater ki atraver Konstitisyon pei, zot in anvi kree en sosyete ki zis, fraternel e imen dan en lespri lanmitye. Pour arive zwenn sa lobzektif, Prezidan Michel i dir ki Sesel i bezwen reste ini konman en nasyon pour trouv solisyon pour bann defi ki pe afekte sosyete ozordi. I dir ki an partikilye, bann zanfan i devret ganny proteze kont labi, vyolans, prezidis ek bann lezot move lenfliyans ki en sosyete modern i anmennen. Sesel in reisi fer progre signifikan dan plizyer domenn e ansyen Prezidan Michel i dir ki lemonn antye i apresye son bann akonplisman e sa, i dir, i en bon rezon pour Seselwa fyer. E parey labitid, moman for sa lazournen nasyonal i parad ki pou fer lo Laveni Konstitisyon, i pou konmans anviron 4h45 apremidi. Parad pou an direk lo SBC 1, YouTube SBC ek Radio Sesel. Pour fasilit deroulman parad, serten semen an vil pou fermen demen apartir 2h30 apremidi. Sa i Laveni Konstitisyon e tou lezot semen ki diriz ver Laveni Konstitisyon. Semen Telemaque, semen Grand Cour, pour zis apre larantre ki al IOT, toulede kote semen Laveni Lendepandans pou osi fermen. Semen Castor ki labitid i sorti an vil pour al Union Ville, pou al dan lot direksyon, ki vedir pou sorti Union Ville pour diriz ver lavil, tandis ki lari Possession pou ganny kontrole par bann zofisye lapolis. Car park Stad Popiler e car park Marine Charter pou reste fermen apartir 7h bomaten demen, le 29 Zen. Lapolis pe demann bann motoris pour servi bann larout alternativ e pour respekte direktiv lapolis. Komite selebrasyon Lazournen Nasyonal i demann korperasyon manm piblik. E demen pou osi annan servis aksyon de gras ki diferan group relizye SIFCO in organize. Sa pou fer ICCS e pou konmans 9h bomaten. Manm piblik i osi kapab al partisipe. Sa servis aksyon de gras pou an direk lo SBC 1, YouTube SBC ek Radio Sesel. E alokazyon nou lafet Lendepandans, ki osi nou lazournen nasyonal, pou osi annan reouvertir Bibliotek Nasyonal. Sa seremoni pou pas an direk lo Radio Sesel apartir 11h10 bomaten. Prezidan Wavel Ramkalawan in ofisyelman reouver danm La Gogue ozordi. Sa ti pandan en seremoni kot sa danm menm. Proze pour elev nivo danm La Gogue ti konmans an 2018 e in pran 5 an pour konplete. Sa avek bi ede avek problenm delo, sirtou pandan letan lasesres. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti devwal plak pour reouver danm La Gogue. Proze pour ogmant kapasite sa danm ti konmans an 2018. Sa ti pou elev son bor par 6 met oter e ogmant son kapasite stokaz sorti 1 milyon met kib delo pour vin 1.6 milyon met kib. Me la, avek sa pli gran danm, ki mannyer sa pou adres problenm restriksyon delo? Ki nou'n deside se letan, dan sa letan la ki nou dan lasesres, nou pe gradyelman servi sa delo ki nou'n ranpli danm avek pour nou tret li Hermitage e deservi rezyon Nor Mahé pour certain extent, servi rezyon santral Victoria. E Hermitage son zonn i arive ziska pli lwen, pre CCCL, dan direksyon Les Mahé. Sid Mahé pour le moman i ankor vilnerab, an partikilye depi Cascade an montan, toudilon pour anmenn nou dan Anse Boileau, Takamaka, Port Glaud. Tou sa bann landrwa ozordi ankor depan lo delo larivyer partikilye. E nou fallback se desalinasyon. Lo sistenm Anse Boileau, lakantite desalinasyon ki nou annan i zis lanmwatye demann. E sa i fer ki nou pa kapab donn sa piblik sa servis kontinyel dan letan lasesres. Nou network pa permet nou pour pous delo Hermitage toudilon ziska dan sa bann rezyon. E osi kapasite Hermitage pa pou kapab tret sa demann pour anmenn delo dan sa rezyon. Alors, i ankor annan zefor pour nou fer, i ankor annan investment pour nou fer. Se pour sa ki nou pe get dan design danm Grand Anse, se pour sa ki nou'n konmans fer refleksyon lo la. Se pour sa ki zot in war deza serten konsern, lo kote konsern species avek endemics dan sa rezyon. Se akoz nou'n konmans fer en deba avek en refleksyon lo ki mannyer nou pou adres sa konsern delo dan Sid Mahé. E si nou ganny en danm dan sa rezyon, i a fer ki nou'n preske donn latansyon an permanans nou mankman delo lo Mahé. Msye Valmont in osi koz lo sitiasyon delo lo Praslin. Water security pour bann zil, bann main island nou Sesel, nou ankor defi. Gran defi. Sa se moman nou pe fer en design pour en danm dan Plaine Hollandaise. A ler aktyel la, nou'n konmans fer bann tes geotechnical pour nou analize. E i an progre. E mon mazinen dan en 3 mwan koumsa, nou ava pare pour al fer en rankont ek gouvernman, fer en deba, fer en refleksyon pour nou gete ki mannyer nou pou sours finansman pour achieve en lot milestone, an partikilye sa enn pour Praslin. Apre nou a gete ki mannyer nou adres Grand Anse osi, pour nou kapab pez sa demann delo, e sirtou dan letan lasesres, pour nou kapab donn en pli bon servis sa bann dimoun dan rezyon. Distribisyon delo sorti dan danm La Gogue in konmanse depi mwan pase e i ganny delo sorti danm Rochon, larivyer Mount Simpson e delo lapli. Pour le moman, i 82% plen. Danm La Gogue ti konstri an 1976. Sa proze lagrandisman in kout 399 milyon roupi e 20 milyon dolar ki'n gannyen avek Labank Devlopman Afriken. Bann atlet ki ti pe reprezant Sesel dan 16enm World Games Olympic Spesyal ki ti pe fer Berlin, Lalmanny, in retourn dan pei bomaten. Zot in vin avek 10 meday, sa i de lor, de larzan e sis bronz. Nou pou annan plis detay dan Nouvel Spor avek Henrico taler. Apartir le 1 Zilyet, sa Sanmdi ki vini, bazar Sir Selwyn Clarke anvil pou ekipe avek 17 nouvo gro bwat ouswa ice box ki peser pou kapab servi pou stok zot pwason ladan. Sa i form parti travay ki Departman Lagrikiltir pe kontinyen fer pou amelyor sitiasyon lizyenn dan sa bazar e lezot bazar an zeneral. Se Lotorite Lapes SFA ki'n donn Departman Lagrikiltir sa bann ice box pou ed bann peser stok byen zot pwason e asire ki kalite pwason ki dimoun i aste i ankor an bon eta. Bazar Sir Selwyn Clarke i enn parmi bann premye bazar pou ganny sa bann ice box ki peser pou servi pou stok pwason ladan. Me vi ki deza annan en ventenn ice box dan bazar ki peser pe deza servi, sa pe fer li difisil pour lotorite ki zer bazar enstal sa bann nouvo. E alors, responsab pour zestyon bazar, Vincent Germain, pe demande ki sa bann ice box ki deza la i ganny retire. Nou pe met en deadline pour le 1 Zilyet, zot tir tou sa bann ice bin ki zot deza annan la, nou pou re-ranplas li avek sa ki SFA in donnen. E sa ki SFA in donnen li, parey zot in rekomande avek nou, ki pwason i ganny mete ladan aswar, ler zot vini avek. Zot vann zot pwason lazournen, son zour, answit ler zot fini, aswar zot bezwen tir tou sa pwason, fini vann, pa fini vann, nou ice bin i bezwen vid pour nou kapab netwaye sa bann ice bin e pour nou devid li, ki nou kapab netwaye lezot landrwa osi ki annan pour ganny netwaye. Sa bann ice box i enn parmi bann solisyon ki Departman Lagrikiltir ansanm avek Minister Lapes in enplimante pour ede adres sitiasyon stokaz dan bazar ki enn bann rezon prensipal pour problenm lizyenn. Sak sa bann ice box ki SFA in donn bazar i annan en kapasite 660 lit. Enn pour lespas, mobilite dan bazar, pour asire ki pa vin en hazard dan mouvman peser, e osi pour ankouraze ki i annan en serten lakantite ki manageable, ki apre evantyelman zot pa war zot pe vin ek en ta pwason pour store, ki apre letan nou bezwen ferm bazar netwaye, zot pou war zot pe bezwen repran pour al avek akoz zot vin ek lakantite. Nou anvi lev standar en pe, lev nivo prodwi ki kliyan pe gannyen lo marse. E ozordi nou war pour dir i pa konvenab an term bann kalite kontaminasyon ki vini letan dimoun i met pwason ater, zot met lo palet. Palet i en keksoz ki'n ganny trete avek serten kemikal ki posibleman i kapab end up dan sa pwason. E si pa pe ganny netwaye hygienically, pa en keksoz ki sipoze pe ganny konsonmen par imen. Travay ki lotorite ki zer bazar pe fer i anliny avek serten rekomandasyon ki Servis Lasante Piblik in fer avek zot, swivan vizit ki Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ansanm avek Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, ti fer pli boner sa lannen. Servis Lasante Piblik ti donn lotorite ki zer sa bazar en rapor le 14 Mars. Nou okouran pour dir bann peser zot met zot pwason aswar e zot kit li lo ice e zot vann li bomaten. Nou pa neseserman annan en issue avek sa pratik, me problenm i vin ler kot ou pe vann sa pwason ozordi, i pa fini vann, ou still pe stok li lanmenm, ou pe revann li ankor son de zour apre, or ou'n lapes sa pwason, meton, en zour ki lannmen i public holiday, sa pwason i reste lo ice e ou pe vann li son next day. Kot la, of course, lozikman, i pou vin en issue, akoz ou pou war pour dir kalite sa pwason i pou degrade. Pwason i deza annan son loder, en loder ki nou konnen pour dir normal i loder pwason, me selman si en pwason pe konmans gate, otomatikman i pou annan en off smell ki vin avek sa pwason, en. Bann lezot keksoz ki dimoun i kapab gete, se sa pwason li menm, son kouler i pou sanze. Si nou pe tous sa pwason, i pou, sa ki nou apel li pit on pressure. Savedir son laser i pou reste andan, e son lizye, dan plas sa zoli pti kouler lizye pwason ki annan, ou pou war in sanze, sanz kouler kot i vin en pe rouz. Lafason ki fri ek legim i ganny stoke i osi pa izyenik e menm kapab atir lera. Se pour sa rezon ki lotorite ki zer sa bazar in fer bann fasilite pour donn bann bazardye lespas pour stok zot bann prodwi. I pa neseserman ki lera i sorti andan kot nou, i kapab i sorti lezot landrwa dan lavil, be vi ki nou ouver, i vini, i vin manz son fri la menm la, i desann dan drenaz partou, i ganny son delo, landrwa kasyet, sa ta latant, sa ta keski ti pe ganny kite alatrenn partou, zot ti ganny landrwa kasyet. Be public health in rekomande ki nou bezwen at least tir sa bann keksoz ki lera i bezwen pour zot pa ganny en abita konfortab pour zot reste. Nou dir, OK, se i fer bann rodent proof storage facility, se nou met bann laport avek sa bann latab, tou stall, pour ki bann vander i kapab store zot bann legim anba la aswar ki lera pa ganny akse avek. Sa bann nouvo fason fer i form parti lobzektif Departman Lagrikiltir pour kontinyen amelyor lenfrastriktir ek lanvironnman bazar. E sa bann ice box pou osi ganny mete dan lezot bazar lo Mahé, Praslin ek La Digue. SPTC in dir ki tou i an plas pour zot bouz cashless. Sa i kot dimoun pou nepli kapab servi larzan pour pey tiket letan zot rantre dan bis. Sa i sipoze pran lefe apartir Sanmdi le 1 Zilyet lo Mahé e Praslin. I annan en pti pe letan deza ki dimoun pe kapab aste kart e resarz zot kart bis kot bann biro SPTC e osi dan bann magazen dan distrik. Direkter Egzekitif SPTC, Alex Etienne, pe demann dimoun pour fer sir ki zot annan kart bis avek zot a tou moman e ki osi annan ase larzan lo zot kart pour pey zot vwayaz. Nou, nou'n fer nou devwar, nou donn bokou ledikasyon piblik pour dir le 1 Zilyet nou pa pou servi larzan lo bis, savedir tou dimoun pou bezwen annan zot kart. Savedir okenn manm piblik ki ant back dan bis, i napa kart, i pa kapab agres nou drayver, i pa kapab ensilte nou drayver. Nou'n met kart available avek drayver ki zot bezwen aste 30 roupi. Nou'n met kart available dan magazen ki osi 30 roupi. I annan kart kot nou lofis available ki zot kapab aste osi tou. Ki nou pe vwar kot nou bann lofis, bokou bann dimoun ki pe raporte, bann dimoun ki zot ti deza annan en kart, ki zot in perdi zot kart, prezan zot pe rod en kart ranplasman. Kart ranplasman, li malerezman zot bezwen pey 50 roupi pour sa, e sa i pou remain even avek sa nouvo sistenm. SPTC i dir ki dan levantyalite kot pasaze i bliye resarz zot kart, ouswa zot napa enn, zot pou kapab aste en kart bis 30 roupi, sa i kouver de vwayaz, an atandan ki zot resarz ouswa rod en nouvo kart pour bann ki napa. Sa fasilite i tanporer pour en peryod 3 mwan e apre drayver bis pou nepli vann okenn pasaze kart dan bis. SPTC i ankouraz pasaze pour fer sir i annan ase larzan lo zot kart a tou moman pour evit okenn lenkonvenyans. Nou'n fer li konman nou devwar, nou'n met ou balans lo ou tiket bis. Savedir sak fwa ki ou aste, ou pey ou tiket bis, i montre ou balans lo la. E dimoun i bezwen port latansyon lo la, piblik, e sa mon fer lapel avek piblik, regard zot balans e fer sir pour zot annan sifizaman credit premyerman, pour zot kapab travel lo bis. E la mon kapab dir pour dir nou'n preski dir satisfer tou nou bann stakeholders ki annan, enkli gouvernman osi tou. E sanmenm sa ki mon krwar tou dimoun, tou lazans, tou stakeholders i santi konfidan pour dir nou pe kapab al cashless sa fwa si. E ki arive dan bann lenstan kot masin tiket lo bis pa marse? Sa i pa ariv nou souvan, e sanmenm sa nou SPTC nou konfidan ki nou pe kapab al cashless sa fwa si. Nou annan konfidans ki pour dir nou sistenm pou marse. Me si i ariv sa bann sirkonstans kot pa pe marse, nou'n deza fini travay lo bann alternativ. Setadir, la nou pe al edik nou bann drayver ki pou fer. Si annan problenm avek nou masin, nou pou still board piblik. Internally, nou met en sistenm kot nou met en task force ki pou al fer bann lentervansyon. Nou pou annan en task force ki pou pe al verifye tou nou sistenm bomaten. E apre osi letan bis in fini rantre lo depo. So sa pou redwir en pe bann issues ki kapab arive, bann evantyalite. E during the day, nou pou annan task force ki pou mobil, setadir anmezir sa bis pe desann, si zanmen annan okenn sirkonstans, la nou task force i ava monte pou al entervenir avek sa bis. Lo kote bann touris, SPTC i dir ki sa zot ankor pe travay lo bann spesifisite, me antretan zot kapab servi menm kart. SPTC i ekspekte korperasyon tou dimoun dan sa moman tranzisyon. Lapolis in ganny alerte lo de seri vol dan de diferan zour lo Praslin, enn semenn pase e enn granmaten, kot plizyer laboutik, letablisman touristik ek lofis in ganny kase e vole. Dapre leksplikasyon bann boutikye, i paret zis en dimoun ki pe kas sa bann landrwa e sa pe arive pandan granmaten. Laboutik Tiron i zis akote stasyon lapolis Grand Anse. Bomaten, ler enn son travayer ti arive, i ti vin zwenn laport laboutik ouver e son lock kase. Olye baro, Tiron i annan de laport dibwa pour sekiriz laboutik. Bomaten, letan nou vini, zot in kas sa laport, de kote laport ki ouver. Konmsi letan ou vini, sa kadna, sa kadna i lo la, me akoz ki sa handle in kase, so zot in kit laport ouver. E kwa ki zot in perdi dan laboutik, kwa ki'n ganny vole? Zot in vol nou bann lasanze la, 10 roupi, 5 roupi. Apre zot in vol en tin sigaret ek de trwa limonad. Lalkol? Non, nanryen pa'n vole. Pa lwen kot batiman Ocean Plaza, i annan plizyer laboutik. Parmi laboutik MS Mobile and Electronics, i pa premye fwa ki ganny vole, me sa fwa si i diferan. Ki striktir ti ete, eski bann keksoz ti dezord? Well, sa laboutik aswar ler i anmas keksoz la, mwan menm mon pou antre la anndan, pa pou kapab antre. Mon bezwen tir sa bann keksoz enn par enn met deor. So, mon demann mon lekor en boug, ki sa groser ki'n pas la, i pa'n tir nanryen met deor li. Zis in pas lo bann keksoz, ler nou get lo kamera, in mars lo sa bann zafer, in pas la lo sa bann bor la, in vini, in vol telefonn, ti annan float dan bwat, in pran. Apepre konbyen larzan ki ou'n perdi, konbyen telefonn ki'n ganny vole? Telefonn, ti annan enn pour repair laba lo latab, zot in pran. Apre trwa dan vitrin. Dan sa konmsi ki ou'n perdi, lafason ki'n ganny arive, eski diferan avek sa bann lezot fwa avan? Well, letan mon pou get la, sa dimoun i paret mwan in vin rod zis larzan li, ou konpran? I pa'n pran nanryen apard sa trwa telefonn ki li mazinen i pa ganny larzan avek. Ou konpran? Be tandis ki avan sa zot ti fer shopping. En pti pe par lao 1700 roupi in ganny vole e trwa telefonn Samsung nef, enkli enn lavaler 9950 roupi. Laplipar laboutik i annan zot prop kamera sekirite. E en dimoun in ganny vwar dan granmaten devan laboutik MS Mobile and Electronics dan en jacket, son latet, figir, lanmen kouver e dan en gran konson. Lapolis i dir ki i annan vol ki'n arive dan serten lofis ek letablisman touristik dan lezot landrwa e lesey pour kas propriyete. Semenn pase kot laboutik A1 Côte d'Or Baie Ste Anne ti annan en lesey, tandis ki lo lot kote semen kot laboutik Souvenir, voler in reisi antre e vol detrwa mil roupi ki ti dan lakes. An vi sa bann lensidan, lapolis pe demann manm piblik pour vin pli vizilan e pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon lo sa bann ka vol pour telefonn laliny konfidansyel 133 oubyen nimero irzans 112, ouswa anvoy en mesaz lo kont rezo sosyal lapolis lo Facebook ouswa WhatsApp lo nimero 2 62 88 15. E lapolis pe demann dimoun ki annan lenformasyon kredib lo sa bann lensidan pour osi call CID Praslin lo 4 30 35 14. Lapolis in osi dir dan en kominike ki in ganny rapor vol lo La Digue osi. Lapolis pe fer rapel dimoun ki i en lofans pour aste keksoz vole e dimoun ki fer sa pou kapab ganny prosekite e menm ganny en santans prizon. E nou osi fer zot rapel ki demen 8 er bomaten, Prezidan Larepiblik pou delivre son mesaz lendepandans, e sa pou lo SBC 1, Radio Sesel e Paradise FM. Mersi pour ki'n swiv bilten, bonn kontinyasyon e pas en sware agreab. Bonswar.